Tetapi tentu kita harus terus dan terus bekerja dan terus berbuat dan terus mengabdi agar kampung kita tetap lestari, kampung kita tetap jaya, kampung kita tetap berguna bagi masyarakat di sekitarnya. Jaga bersama, bersama menjaga dan berbuat untuk kampung kita. Karena kampung kita menjadi benteng pertahanan terakhir dalam pelestarian, pembinaan, pengembangan, pemanfaatan budaya Betawi. Salam budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu kita udah saksikan ucapan selamat ulang tahun atau miladnya Setu Babakan ke-21 dari Kepala UPK. UPK Setu Babakan, Bang Haji Imron, Bang abang Haji kita Imron. Semua. Oh iya. Benar, Bang. Dan dia emang kalau bicara perkara Betawi luar biasa. Gimana tuh, Bang? Oh, pokoknya apapun yang kira-kira kosong, dia akan tanam sesuatu yang menghasilkan. Misalnya contohnya, Bang? Contohnya nih, dulu nih ini tanah kosong nih, tapi begitu ada dia jadi pohon singkong. No, gara-gara ada Bang Haji Imron? Gak ada Bang Haji Imron. Ada Kemudian pohon di zona C Hah? Itu banyak tanah-tanah yang tidur. Tidur. Artinya tidur tuh nggak bermanfaat. Nggak bermanfaat. Tapi ketika dia di sini dijadikan kolam ikan. Masya Allah. Dan banyak yang menitip ikan di situ untuk pelihara, menitip saya juga termasuknya. Eh, saya belum ya, Bang, maaf. Yang lain pada naruh Abang di situ. Nitip ikan di situ? Saya mancingin doang. Nah, jadilah sebuah kolam yang luar biasa. Pantesan pas. Jadi gagasan-gagasan dia tuh ya luar biasa. Iya, jadi punya ide-ide kreatif gitu ya, Bang. Makanya saya bilang orang terkaya di Jagakarsa Bang Haji Imron. Wah, beneran? Rumahnya dari sini dia datang kemari, celok. Nyampe sini satpam kagak makin ngomong lagi, siap masuk, duduk. Orang kaya mau dibilang apa? Emang Tanahnya sablak-sablak. Kepalanya di sini kan pimpinannya. Eh, iya, emang tugasnya di sini. Ya? Emang di sini. Oh, iya, dia Bukan termasuk rumah di sini. Yang punya Setu Babakan kan? Wih, maksudnya dia ngelola di sini, abang kita. Iya, makanya dia Gitu. jadi juragan di sini. Iya, benar-benar. Bang, tapi memang kalau ngomongin soal ini wilayah ya, Bang, ya. Iya. Umpamina numis sayur sawi, Terus? Udah mateng naruh di tampang. Artinya? Bang, kalau mau tahu budaya yang lengkap budaya Betawi, ya adanya di wilayah Jakarta Selatan. Nah, itu Ini dia. emang ngumpul semua di sini. Banyak pokoknya apapun yang ada di sini. Iya. Makanya Bang Imron waktu kemarin gue inget nih, dia acara anugerah desa wisata. Iya. Tolong banyakin pantun di tiap-tiap yang ada di Setu Babakan. Eh, iya tuh, ada asap, Bang, keluar. Ini ada siapa yang asap. nabun di sini sih lagi? Ini Nah, ini biar kelihatannya keren, Bang. Oh iya. Gitu. Ya, cuman kesannya dramatis. Sekeren-kerennya yang namanya siang lampu juga kelihatan tetap aja kelap. Eh, Bang, oh, iya, nanti Emangnya kan malam? kita sampai sore, sampai malam. Sampai malam. Yang penting ada aja. Nah, kalau emang begitu penghematan jangan pakai dinyalain, saya mah jebok. Yang penting kita lihat, Bang, ada kuning, ada biru, ada hijau. Yang ngeliat kita doang, orang-orang kagak, orang materinya kenceng bener. Gak apa-apa. Yang Oke, penting Po, jadi. yang pasti sekali lagi terima kasih buat Bapak Haji Imron yang sudah memberikan ucapan selamat ulang tahun perkampungan budaya Betawi yang ke-21. Iya, selanjutnya, Bang. Selanjutnya ada ucapan selamat ulang tahun juga nih, Po. Nah, ini abang saya, kalau tadi abang-abang, ini abang saya. Kok? Gimana ya bahasanya? Kalau ini abang-abang, ini abang saya. Kok kira yang pejabat abang lu sih? Lah, emang Bang Imron gak pejabat? Sama juga. Maksudnya ini abang saya sekarang. Iya, ya Nggak udah bisa deh, begitu ngakuin dong. aja. Ya Ini udah. Bapak Wali Kota, Pak Wali di PLT Wali Kota PLT Jakarta Wali Kota. Selatan. Iya, dia Abang kita semua. memberikan ucapan selamat ulang tahun kepada perkampungan budaya Betawi. Iya, ini abang kita, Abang Isnawa Aji. Silakan. Nyok, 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 nyok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormatin para senior, para sesepuh, khususnya Abang None Cangcingnya Babe, Rahman Aye Isnawaji, PLT Wali Kota Jakarta Selatan. Di hari yang spesial 15 September 2021, alhamdulillah perkampungan budaya Betawi Setu Babakan usianya bertambah menjadi 21 tahun. Banyak sekali harapan yang ingin disampaikan, ingin diwujudkan sehubungan dengan keberadaan perkampungan budaya Betawi Setu Babakan sebagai garda terdepan yang memberikan sosialisasi, edukasi tentang berbagai hal tentang budaya Betawi, kuliner Betawi, ya, macam-macam yang berkaitan dengan kesenian dan lain-lain. Tentunya salah satu upaya yang harus kita lakukan adalah menjaga tradisi budaya Betawi. Kemudian yang terpenting adalah di lokasi Setu Babakan dijadikan berbagai event, berbagai atraksi, berbagai acara-acara baik kementerian maupun pemerintah daerah demi menghidupkan, mensiarkan, menyemarakan berbagai kesenian, budaya Betawi, dan lain-lain. Saya berdoa semoga para pengurus UPT, ya, pengelola kawasan bisa semakin maju, bisa semakin berkolaborasi dengan semuanya. Gitu, Po. Bener. Nah, makanya sekarang nih dalam keriaan dari ulang tahun Setu Babakan ke-21 ini kita masih dalam online nih, Bang. Ini ada di dua kanal YouTube. Di UPK PBB Setu PBB. Babakan Dan? sama di Lembaga Kebudayaan Betawi. Salah, di LKB. Ya itu kan singkatan pendekannya LKB. Ah, dia suka ngelawan nih. Abang, L apa? Lembaga. Iya. K Kebudayaan, B Betawi. Iya. Disingkat? LKB. Aduh, bukan. Oh, masalah mulu. Masa Lembaga Kebudayaan Betawi LKB. Iya udah LKB. Yang dikomandani oleh Bang Beki. Nah, abis ini kita mau YouTube-nya ada ada tuh. penampilan. Kita mau ada penampilan, Bang. Oh, penampilan aja. Penampilannya langsung Oh, ya, penampilannya. katanya tadi itu ya tanya tadi dia. Ah, dia mah gak saya sih. Emang benar. Po, emang Di itu belakang. kita arep-arep, Po. Kita pengen banget dihibur udah lama. Ini orkes Melayu. Orkes Melayu. Orkes Melayu, Bang. Kita bakal kasih dari Sanggar Geratak. Wih, kalau Mbak tau nggak arti geratak? Apa itu? Nyari barang kagak nemu-nemu, geratak, baik. Nah, ini maksudnya mainnya nih, Bang. Wah. Iya, ini udah profesional semua, Po. Semangat udah terkenal. Iya, ini yang, Langsung aja. ini udah profesional semua, Po. Semangat udah terkenal. Iya, ini yang Langsung aja, Bang. bagian keyboard aja nih masih di kampus UI. Kampus Ngapain? UI lantai nutur di biji karet. Ya Allah. Udah langsung aja kita lihat ya. Oke, yuk kita tonton bareng-bareng Orkes Melayu. Kami persilakan. Selamat menyaksikan. Yes. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semenjak aku memandang terkenang-kenang, kaki tanganku oh dingin, terasa dingin. Pintu terbuka, ku sangka datang, tidaklah tahu oh angin ditiup angin. Semenjak aku memandang terkenang-kenang, kaki tanganku oh dingin, terasa dingin. Pintu terbuka, ku sangka datang, tidaklah tahu oh angin ditiup angin. Kita panggilkan setelah ini Kanur Fitria. Terima kasih buat sahabat saya Mimi Jamila. Dengarlah, dengarlah apa yang ku pinta, bukanlah bulan atau bintang nanti. Dengarlah, dengarlah apa yang ku minta, bukanlah bulan atau bintang nanti. Cukuplah rasanya kalau ku berkata, jangan kau tambahkan deritaku lagi. Segera tubuhku bagai saksi nyata dari penanggung segala derita. Usah kau ulangi mengharap cinta dari diriku yang tiada berdaya, dari diriku yang tiada berdaya. Dengarlah, dengarlah apa yang ku pinta, bukanlah bulan atau bintang nan tinggi. Cukuplah rasanya kalau ku berkata, jangan kau tambahkan deritaku lagi. Dengarlah, dengarlah pintaku yang akhir, ku jaringkan dalam lagu dan syair. Beri ketenangan jiwaku berfikir, ku serahkan diri kepada takdir, ku serahkan diri kepada takdir. Dengarlah, dengarlah apa yang ku pinta, bukanlah bulan atau bintang nan tinggi. Cukuplah rasanya kalau ku berkata, jangan kau tambahkan deritaku lagi. Segera tubuhku bagai saksi nyata dari penanggung segala derita. Usah kau ulangi mengharap cinta dari diriku yang tiada berdaya, dari diriku yang tiada berdaya. Dengarlah, dengarlah apa yang ku minta, bukanlah bulan atau bintang nan tinggi. Cukuplah rasanya kalau ku berkata, jangan kau tambahkan deritaku lagi. Dengarlah. Ya baiklah, kali ini saya panggil sahabat saya Dewi. Baik, terima kasih Kak Nur Fitria. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku dendangkan lagu Melayu, pelipur hati. Pelipur lara. Cahaya manis kilau gemilau di kampung Tapir indah menawan. Saya bernyanyi berzapin riang, moga hadirin aduhai sayang jadi terkesan. Kembanglah goyang atas kepala, lipatlah tangan sanggul dipadu. Kita berdendang bersukaria, lagu Zapin aduhai sayang kereta Melayu. Laksmana raja di laut, bersemayam di bukit batu. Ahai hati siapa, ahai terpaut mendengar lagu Zapin Melayu. Laksmana raja di laut, bersemayam di bukit batu. Ahai siapa, ahai terpaut mendengar lagu Zapin Melayu. Membawa tebang hantaran belanja, bertahta perak indah berseri. Kami bertandang mewujud budaya. Tidak. Untuk lagu selanjutnya, sekedar bertanya. Hasrat hati hanya sekedar bertanya, mengapa wajahmu selalu berbeda sehingga lenyap keindahan ku rasa. Aduhai, apakah gerangan sebabnya? Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu sungguh manis sekali. Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali. Pandangan matamu bercahaya, tetapi kini jauh berbeda. Lenyapkan syahwat sangka serta cemburu, ataupun pikiran yang tiada menentu. Ku ingin wajahmu selalu berseri, ku ingin senyummu terlukis kembali. Manggis, walaupun hitam dipandang manis. Hitamlah hitam si gula Jawa, walaupun hitam manis tertawa. Untuk apa pasang pelita kalau tidak dengan sumbunya? Untuk apa pasang pelita kalau tidak dengan sumbunya? Untuk apa bermain cinta kalau tidak Sudah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan yang baik ini, izinkan saya mewakili segenap jajaran di lingkungan Dinas Kebudayaan Provinsi DKI Jakarta mengucapkan banyak terima kasih dan apresiasi setinggi-tingginya kepada yang terhormat Bapak Wali Kota Kota Administrasi Jakarta Selatan bersama dengan segenap jajaran Camat Jagakarsa, Lurah Srengseng Sawah yang saya hormati dan banggakan, Ketua Forum Jibang, juga para anggotanya, pengkajian dan pengembangan Pusat Perkampungan Budaya Betawi Setu Babakan, serta hadirin hadirat yang telah memiliki kontribusi nyata dan peran serta aktif terhadap perkampungan budaya Betawi Setu Babakan. Khususnya pada kesempatan kali ini, tahun ini, Setu Babakan tengah menghadapi persiapan milad ke-21, di mana usia 21 bukanlah usia yang sederhana, bukan sebentar, tapi juga memaknai kedewasaan kemajuan sebuah kawasan. Bapak dan Ibu sekalian yang saya hormati, kali ini Setu Babakan memiliki suasana yang berbeda, memiliki cita rasa yang berbeda, dengan hadiah, penghargaan, kekuatan, kolaborasi dari segenap penjuru, khususnya dari Bapak Ibu sekalian. Terlebih dinobatkan sebagai desa wisata dari 50 desa wisata terbaik se-Nusantara, Setu Babakan menjadi salah satunya. Tentu saja semua ini tidak diraih dengan seseorang saja, tapi juga kolaborasi bersama antara Bapak Ibu sekalian dengan kotanya, dengan masyarakatnya, dan keorganisasian kemasyarakatannya. Terima kasih banyak. Mudah-mudahan Bapak Ibu selalu diberikan nikmat panjang umur, keberkahan dalam hidup, dan terus bersama kami Dinas Kebudayaan, khususnya Pusat Perkampungan Budaya Betawi, memajukan Setu Babakan sebagai sebuah kawasan yang modern dengan tata krama, tata etika, postur, gestur, dan tutur Betawi yang berkarakter. Bapak Ibu sekalian, pada kesempatan yang baik ini, memang tidak bisa dipungkiri bahwa unit pengelola perkampungan budaya Betawi Setu Babakan memiliki banyak hal yang dibenahi oleh kita semua. Semua itu tidak akan mungkin kalau tidak ada dukungan, upaya, dan usaha dari kita semua. Tidak bisa berjalan dengan sendirinya. Untuk itu, segala bentuk dukungan, support, saran, kritik yang sifatnya konstruktif demi kesempurnaan unit perkampungan budaya Betawi sangat diperlukan di masa-masa ini dan juga yang akan datang. Terima kasih atas kerjasamanya, khususnya juga kepada unit pengelola perkampungan budaya Betawi, Pak Imron CS, banyak memiliki peran yang baik pada Dinas Kebudayaan, khususnya untuk kemajuan Setu Babakan. Jempol buat Bapak dan Ibu sekalian. Mudah-mudahan di hari Milad ke-21, kita semua bisa bersama-sama seiring sejalan memajukan perkampungan budaya Betawi Setu Babakan. Salam hormat dari kami, Dinas Kebudayaan untuk Setu Babakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkampungan budaya Betawi Setu Babakan merupakan salah satu destinasi wisata budaya yang terletak di Kecamatan Jagakarsa, Jakarta Selatan. Perkampungan dengan luasnya 289 hektar ini didiami setidaknya 3.000 kepala keluarga. Sebagian besar penduduknya adalah orang asli Betawi yang masih memegang erat dan melestarikan kebudayaan asli Betawi. Ada bekas kaki yang gak bisa jadi saksi. Semoga harapan terbukti, terciptanya perkampungan Betawi. Sebagai kawasan wisata, perkampungan budaya Betawi Setu Babakan menyajikan berbagai atraksi yang beragam, antara lain wisata budaya, wisata air, dan wisata agro. Perkampungan budaya Betawi memiliki potensi lingkungan alam yang asri dan sangat menarik. Dua buah setu dikelilingi hijau dan rindangnya pohon-pohon buah khas Betawi yang tumbuh sehat membumi di halaman depan, samping, dan di antara rumah-rumah penduduk. Desa Wisata Setu Babakan. dan memiliki dukungan fasilitas yang cukup. Salah satunya adalah ketersediaan homestay dan guest house yang tersebar di dua kampung, antara lain Kampung Kalibata dan Kampung Cimpedak, dengan jumlah tidak kurang dari 15 homestay dan guest house yang sudah menerapkan standar CHSE dengan baik. Dengan menjaga kebersihan tempat wisata, menempatkan mengecek suhu tubuh pegawai dan pengunjung, menyediakan tempat cuci tangan di setiap pintu masuk, dan penyemprotan desinfektan secara rutin dan berkala. Tempatnya Jakarta sebelah selatan, bukannya kota, bukan hutan. Toilet di perkampungan budaya Betawi terdapat di area bangunan publik, dan toilet diperuntukkan bagi pria, wanita, dan difabel dengan jumlah 21 fasilitas toilet. Semoga harapan terbukti, terciptanya kampungan. Berbagai macam produk souvenir khas Betawi seperti kuliner, fashion, dan kria yang menjadi ciri khas dari perkampungan budaya Betawi. Anak cucu kita. Selain itu, wisata alam dan wisata seni budaya menjadi daya tarik tersendiri. Wisata alam dan buatan antara lain sepeda air, memancing, perahu naga, wisata agro, kampung alpukat, taman tanaman langka khas Betawi. Berbagai aktivitas terkait konten-konten kreatif yang tayang secara reguler dalam kanal YouTube berupa program Pojok Kampung Kita, virtual tour, dan kegiatan virtual yang ditayangkan dalam sosial media yang sekaligus menjadi media promosi dan publikasi perkampungan budaya Betawi. Lenggang-lenggang kangkung, kangkung di kebun kelapa. Lenggang-lenggang kangkung, kangkung di kebun kelapa. Nasib sungguh beruntung punya kekasih suka tertawa. Nasib sungguh beruntung punya kekasih suka tertawa. La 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 la, laju laju perahu laju, jiwa manis indung disayang. La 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 la. Ada namanya Situ Babakan, tempatnya Jakarta sebelah selatan. Bukannya kota, bukan hutan, pejuang bijak punya kepengenan. Ada bekas, bekas kaki yang gak bisa jadi saksi. Semoga harapan terbukti, terciptanya perkampungan Betawi. Oke, balik lagi. Ketemu Masya lagi sama kita. Allah. Ya pastinya Abang Burhan, nama Iya. saya Amira dalam keriaan 21 tahun Perkampungan Budaya Betawi Setu Babakan, benteng terakhir budaya Betawi. Luar biasa. Pokoknya kalau pengen lihat yang namanya ada budaya Betawi, jangan jauh-jauh. Ke Ya, sini aja. kita ke sini aja, Iya, ke di sini. perkampungan budaya Betawi. Di sini ada museum, Bang. Ada. Ini mungkin ada yang belum tahu nih yang lagi nonton kita di kanal YouTube nih, Bang. Iya. Ini belum tahu kalau ternyata ada museum, jadi kita kasih tahu ada museum di sini, boleh datang sekarang. Boleh. Tapi lagi uji coba Peduli Lindungi, kapasitasnya 25%. Betul. Kalau pengen tahu sih telepon dulu aja nanti, Bang. Supaya nanti sampai sini jelas ya, Iya. jangan sampai nanti disuruh pulang lagi. Nah. Apa aja sih protokol kesehatannya? Benar. Wajibnya bagaimana? Iya. Supaya nggak kesalahan. Iya. Nah, Pok, Iya, Bang. ngomong-ngomong masalah jangan sampai kesalahan, tadi kita udah dengerin tuh yang namanya tontonan bersama Irama Melayu. Nah, enak banget tuh Bang Iya. lagunya. Jadi kita kangen pengen nonton langsung. Insya Allah dengan kondisi yang lebih baik lagi kita bisa nonton langsung lagi nih. Amin, dan mudah-mudahan kita doain semoga di 2022 kita udah bisa bangkit, bisa tampil menghibur warga perkampungan budaya Betawi atau para pengunjung. Iya. Kita doain ya, Po ya. Pokoknya yang belum pernah kesini kita doain sama-sama deh ya Bang. Amin, amin. Semua bisa tetap kesini ngelihat semuanya dan kita selalu menjadi kondisi yang lebih baik lagi. Iya betul, Po. Nah, Po, di belakang kita nih udah berubah warna. Nah. Kalau tadi putih-putih, ini biru-biru. Biru-biru. Pasti beda, wajahnya juga beda, alat musiknya juga beda. Nah. Po belum tahu nih apa namanya nih. Ini Bang, namanya. Ini kan namanya satu tim ini apa namanya? Satu tim ini namanya tim Gambang Kromong. Wah, salah. Ini namanya es doger. Apa artinya? Ini namanya, Po, itulah perbandingan Gambang Kromong dan topeng Betawi. Ini namanya Gambang Kromong. Kalau kata orang saya bilang salah. Ini namanya grup topeng Betawi. Harus dijelaskan ya, Po. Harus dong. Karena sekarang orang banyak yang melihat bahwa Gambang Kromong dan topeng itu sama. Nah, dibedain sekarang. Bukan sekarang, Po, dari dulu emang udah beda. Nggak, bener nggak? Dari dulu emang udah beda, cuman orang yang nggak tahu bahwa itulah antara gambang dan topeng. Untuk penjelasannya, wah banyak banget, nggak cukup 2 hari. Nah, oleh karena itu kita mau tampilin ini nih. Ini namanya grup topeng Bokir Setia Warga. Haji Bokir. Haji Bokir hidup lagi. Wah, ya Allah Bang, ya. Kita doain Bang. Haji Ini Bokir. namanya generasi dari Haji Bokir. Kalau dulu Setia Warga yang mimpin almarhum Haji Bokir, sekarang ini Setia Warga yang mimpin Bapak Sabar. Ini Setia Warga. Setia Warga. Ya Allah, bilang Generasi dari Setia Warga. Saya nggak tahu ini. Iya, baru tahu ya? Baru. Ya udah, kalau mau pengen tahu, yuk kita saksikan ya sekarang. Topeng. Ini dia Topeng Betawi Setia Warga Lakonnya bersama apa? Lakonnya. Judulnya adalah Makanya Peduli Budaya. Yes. Gitu dia. Ini dia. Selamat menyaksikan. Oke. Thank you. Thank you. Halo, halo. Met gini hari. I love you, I love you. Lagi nyapa yang lagi nonton, I love you. Buset diringgis. Jangan lupa yang pada nonton di subrek, di like, pencet loncengnya apa melet. Alhamdulillah, akhirnya saya bisa keluar kandang. Gara-gara dari Engkong Haji Imron. 2 tahun kita Bang. 2 tahun kagak keluar-keluar. Alhamdulillah bini saya bunting ya. Tapi nggak putus asa, kita sering doa biar semuanya yang ada di Indonesia pada sehat, berkah selamat, panjang umur semuanya, yang tua pada mati. Lah, tadi nyumpahin orang, Bang. Emang kalau berdua sumpah. Orang sumpahin biar sehat. Iya. Jauh dari si kopet. Apa namanya jauh si kopet? Iya, temennya corona. Ini tolong dong lightingnya dikecilin, lightingnya ini. Lighting. Terlalu panas ini lightingnya. Mana lighting sih, Bang? Ini matahari, Bang. Ini matahari. Lah, bagaimana ngecilinnya sih? Saya biasa main di luar, makanya nggak biasa. Oh, di luar negeri? Di luar pagar. Iya. Alhamdulillah di sini yang nonton juga tuh. Ya kan? Bajunya seragam semuanya. Iya. Dari satu babakan. Hitam satu, hitam semua nih. Hitam semua. Hitam apa pegawainya hitam semua. Lah, hitam bajunya, Bang. Hah? Hitam bajunya. Perikanan ada, perkebunan ada di sini sekarang lengkap. Itu buatan dari Pak Haji Imron, luar biasa kemarin mendapatkan penghargaan dari Pak. Dari mana? Dari Pak apa lupa namanya. Oh iya, dari ade saya Pak Sandiaga Uno. Ngaku ade. Apa ngiler-ngiler. Jorok. Kata saya juga jangan pakai ginian, iler pada nyangkut di sini saya mah. Iya. Kan masih prokes, Bang. Ini memperkenalkannya, Pok. Iya. Ini kita dari nah. Apaan, Bang? Tuh, kamera coba disorot. Ya. Jangan muka gua doang ininya nih. Nih ya. Ya ini coba. Tuh, ya kan? Ada mereknya. Kita dari Topeng Betawi, setia warga yang dulunya dipimpin oleh adik saya almarhum Haji Muhammad Gokir. Ya, jadi tua amat. Iya, bapak saya sekarang masih dilestarikan. Iya. Alhamdulillah. Bawa antaran pakai roti buaya, rotinya enak kalau kita isiin keju. Iya, terus? Kita harus jaga seni dan budaya biar budaya kita semakin jaya dan maju. Iya. Kalau bukan kita siapa lagi ya, Bang? Betul. Makanya semangat terus buat pelestari budaya. Walaupun situasi masih begini, masih go. Iya. Ya, makin kreasi berkarya terus. Sekarang ada YouTube nih kayak ini. Tetap berkarya. Nih, ini semuanya orang-orang YouTube ini. Orang YouTube ya, Bang? Iya, nih YouTube. Itu yang botak siapa itu dia? Mana botak sih, Bang, orang pakai topi. Tuyul bukan YouTube itu dia. Iya, ini dalam rangka ulang tahun perkampungan. Oh, ada bacaannya. Iya, saya emang nggak pakai baca juga, saya apal saya mah, Pok. Perkampungan budaya Betawi satu babakan yang ke 21. Ngomongnya pakai bahasa Inggris. Ngomong Inggris lagi aja. 21 bukannya nonton di bioskop kita 21. Itu iya, itu mau bioskop. Iya salah ya. Ke-21, Bang. Iya, ke-21 kita doain semoga ini di perkampungan budaya Betawi di sini semua makin sukses, Amin. Kompak terus, jaga terus silaturahmi, maju terus buat budaya Betawinya. Nah, iya, Bang. Iya. Kita terima kasih sekali nih, Pok. Iya. Nih kayak bangsa kayak Empo diundang juga di sini kita. Lah, bangsa apa saya, Bang? Nah, saya orang juga, Bang. Kemarin kan udah tadi tampil tuh. Tadi apa Samra? Samra ya. Gitu tadi tampil tuh. Masa Samra begitu? Iya. Masa Melayu dia mah, Bang. Melayu. Iya, lagu Melayu, Bang. Tadi namanya dari grup Ngeratak. Apa? Grup Ngeratak apa? Ngeratak, lu geratak, Bang. Emang turunan maling kali. Geratak. Oh iya, geratak. Iya. Alhamdulillah. Maka pokoknya di sini dikumpulin, Pok. Iya. Karena budaya bukan ini aja, ada lenong. Oh, masih banyak. Ya, ada gambang kromong. Iya. Ada ini topeng Betawi. Oh, ini namanya topeng Betawi, Bang. Topeng Betawi. Jangan salah lagi ntar. Musiknya cuma segini secomot. Kadang-kadang orang Betawi kagak kenal. Ini lenong. Ini bukan. Iya. Ini lu orang kan? Ya ini ya. Iya ini. Segini. Ya orang, Bang. Kagak ada keromongnya, lihat tuh, nggak Nggak ada. pakai keromong, nggak pakai gambang. Kenongnya cuma 3 biji. Tuh. Ya. Nah, dikit lagi udah kagak ada napasnya nah, udah. Ya, jangan. Nunggu 3 bulan apa napasnya baru ada lagi katanya. Iya, nggak apa-apa, alhamdulillah. Tetap maju terus, Po ya. Iya, betul. Nah, ini Mpok siapa namanya? Saya. Ya. Saya ini ronggeng topeng, Bang. Ronggeng topeng. Ya ini dari Setia Warga. Setia Warga. Mpok apanya almarhum Haji Bokir? Saya cucurnya, Bang. Buset, cucur. Cucur. Udah ngiler-ngiler ngomongnya cucur. Iya, saya cucunya, Bang. Iya, ada yang kameranya jatuh, Pok, rontok. Karena terpukau ngeliat kita berdua. Panas. Iya, Mpok cucunya almarhum Haji Bokir. Iya, Bang. Ini yang belakang siapa-siapa ini? Ini uwa-uwa saya, Bang. Uwa-uwa. Iya. Itu ini ada aki-aki atau ini Itu kita. ABG, Bang. Iya. ABG atu-atunya itu. Iya. Ini pokoknya generasi penerus. Generasi penerusnya ini, Bang. Iya. Masih muda-muda ya. Paling muda. Iya. Paling Paling muda. muda tuh. Ih, amit-amit. Paling muda sih. Pengen banget dibilang ABG itu dia. Iya, nama belum tumbuh gigi. Mpok namanya siapa? Nama saya? Iya. Nama panjang apa nama pendek, Bang? Ngeribet banget. Lah iya, sekarang 2021, Bang. Nama banyak-banyak semua juga. Oh iya, nama yang pendek. Pendeknya Herda. Jangan lama-lama, Pok, panas banget ini. Iya benar. Nama yang panjangnya, Yang Pok. panjang? Ya. Herda. Nah, udah. Itu mah saya kayak manggil anak saya, juga bisa begitu mah. Lah itu udah panjang banget, Bang. Herda, pulang Neng, lu belum mandi. Itu mah kayak manggil bocah. Gak ribet namanya, Bang. Nih, my name. Oh, punya nama, Bang? Enggak, gua kuntilanak namanya emang. Udah punya Kirain nama. Punya nama. Namanya siapa, Bang? Nama kalau kata ma bapak saya, nama saya Sabar, Pok. Oh, berarti orangnya sabar ya, Bang? Alhamdulillah sesuai nama. Biar kita ditabok orang juga karena namanya Sabar. Oh, sabar berarti nggak ngelawan. Lah, aku bacok orangnya. Enak aja. Lah, orang mah dibacok itu mah darah tinggi, Bang. Lah, kagak salah apa-apa Sama sabar. ditabok. Iya. Sabar kalau kata bapak saya ada artinya. Oh, ada artinya, Bang? Ini buat ngingetin lu, Tong. Tuh kata orang Iya. Betawi mah. Oh. Per huruf SABAR. Ya, SABAR. S. S. Sholatlah sebelum disolatkan. Waduh. Tuh buat ngingetin saya pribadi. Iya, betul, Bang, itu mah. Iya. A-nya? A, Al-Quran jadikan pedoman hidupmu. Iya. B. B. Bawalah keluarga, istri, dan anakmu ke jalan yang diridhoi. Waduh. A. Allah adalah Tuhanku. R. R. Rukun iman dan Islam yang harus kita percayai dan kita laksanakan. Cakep, Bang, namanya. Nah, Bang. saya begaul bukan sama orang sembarangan. Waduh. Sama Makanya kelas berat, Bang. Emang betinju. Kelas berat. Iya, ini Pok ronggeng topeng. Iya, saya ronggeng topeng, Bang. Ada nama-namanya dong. Ada namanya, Bang. Oh, ini Ini kan anak sekolahan juga pada belajar semua. Iya, Bang. sekarang udah dalam pembelajaran udah menjadi kurikulum. Apa namanya? Kurikulum. Iya, kurikulum. Iya kan belajarnya udah tatap muka sekarang. Mulok, Bang, namanya mulok. Apa? Mulok. Mulok apa muntah? Ini namanya apa, Pok? Biar tahu. Ini namanya kembang topeng, Bang. Kembang topeng. Iya. Coba kamera. Nah, ini. Ini namanya kembang topeng. Pok ada upilnya sih, Pok. Jangan disorot ya. Ini kembang topeng. Ini kembang Ini topeng. kembang topeng. Kalau ini? Ini namanya toka-toka. Toka-toka. Habis dipakai? Dibuka. Iya, toka-toka. Iya. Kalau ini? Ini namanya ampreng. Ampreng. Kalau ini? Ini namanya andong. Andong. Iya, andong. Ada kudanya berarti dong? Bukan itu. Ya, andong. Andong kain sepotong. Oh, andong kain sepotong. Kalau Iya, ini? Ini selendang. Selendang. Nah, Deh. itu namanya. Demikian tadi penjelasan dari guru kita. Untuk itu, Oke, anak sekolah. iya, guru kita agar dibakar hidup-hidup. Iya. Masa guru dibakar, Bang? Iya, ini buat pengetahuan tentang Iya. budaya. Iya, Iya, biar. Iya, ini pohon topeng kan bukan ini aja. Iya. Makanya topeng itu ada ceritanya. Ada ceritanya juga, Makanya beda sama lenong. Kalau topeng ceritanya kehidupan sehari-hari. Iya. Kalau lenong tentang jago-jago kayak si Pitung, kayak macem-macem tuh. Oh, begitu ya, Bang? Makanya Ada harus tahu bedanya. kalau kehidupan sehari-hari ada orang kaya, ada hansip. Nah, itu topeng. Itu topeng. Kayak cerita rakyat. pepesan kosong. Nah, itu topeng. Iya. Musiknya juga mungkin kreneng-kreneng gitu. Iya, musiknya beda ya, Bang? Ya, kuncinya pentung nenek-nenek. Lah. Coba pentung nenek-nenek. Tuh kan pentung nenek-nenek. Pentung nenek-nenek aki-aki ngapain? Ini aki-aki gede. Musiknya ada pentung nenek-nenek. Biar tahu musiknya. Oh, begitu ya, Bang? Ya, jangan ngaku sih orang Betawi. Iya. Wah, lenong itu. Kagak tahu ya. Kagak tahu. Lenong mana topeng mana ya? Iya, biar tahu. Berarti orang bukan orang Betawi, Bang itu. Iya, jangan ngagul bae orang Betawi kagak tahu seninya. Iya, gua suka sewot nggak tahu. Iya. Jadi Iya. lewat amat Bang. Iya. Iya, musiknya ada 5 kalau topeng. Iya. Apa aja tuh Bang? Ini ada gendang. Iya. Sama kalau di lain juga ada gendang. Oh, ada Kenong gendang. 3. Kenong 3 kalau di topeng. Iya, nggak ada keromong. Kalau keromong 12 ya. Iya. Kecrek 10. Banyak. Lalu salah lagi. Ah, salah. Tuh kenong 3, kecrek, gong sama rebah. Iya. Udah nggak ada yang lain. Kalau di lenong Ada gambang, ada kromong tuh, beda. ada teyannya dia beda, bukan rebab. Coba aki-aki bunyi pencet itunya. Nah, ini rebab, nggak pakai Coba, teyan. Tuh. Iya, ini rebab. Coba mukanya Di lenong teyan. mukanya diblurin bisa diblur, diblurin. Bisa. Muka orang disamarin, orang bener-bener juga. Yang penting mah rebabnya gitu. Iya. Ini mah sekedar informasi edukasi dikit. Bukan menggurui, ini mah sharing, men-sharing, ini mah sharing. Gitu. Pak, ini kan topeng Betawi ada ceritanya. Ada ceritanya ya Bang? Tadi ada tari tunggal namanya. Tari tunggal tadi. Itu pakem yang ada di topeng Betawi. Iya, benar. Selebihnya dari itu tari kreasi semua. Tari kreasi campur. Banyak tari macam-macam sekarang di DKI Jakarta. Iya. Tapi asal muasalnya tari dari tadi tuh. Tari Tradisi. topeng, ya tari topeng tunggal. Iya. Makanya sekarang ada gambang, ada lenong pakai tari itu punya topeng. Karena sekarang udah menyambut buat tamu diperkhususkan. Iya. Iya. Ada yang protes sama saya sekarang saya lawan. Nah, ayo. iya ini benar. Ada yang protes ayo nih ada biang. Alat lenong, ada gambang, ada tarinya. Nih. Tarinya Sekepel. tradisi semua kalau Punya kata kita. topeng. Iya. Itu biar tahu. Jadi ya gak disewat kita. Iya, karena mau kita ngibur aja. Iya. Ini kan ada ceritanya. Iya. Kalau ini kita langsung ke cerita aja, Pok. Iya, kita belajar di sanggar aja ya, Bang. Aja di sanggar. Iya. Iya, Kita iya. juga mau belajar nari juga, Bang. Mau ngajarin buat nari. Oh, mau ngajar nari juga. Lah iya. Iya. Lah banyak ada sanggarnya juga. Kan di satu babakan juga ada sanggarnya juga, ada Pok. sanggarnya juga di sini Iya, juga. ada sanggar tari, ada silat. Ada silat. Iya, ini juga udah macam-macam. Engkong kita, engkong Haji Imron. Iya. Iya, palanya sekarang jadi ketut tani apa sekarang ini? Iya, alhamdulillah dapat penghargaan luar Iya, biasa. amin. Tepuk tangan buat perkampungan budaya Betawinya. Amin. Iya. Biar dapat kaos hitam kita Iya. gitu. Tadi minta katanya kagak dapet. Kagak. Iya, ya kan ya? Iya, kita mah, iya. Kita latihan di sanggar aja. Kita di sanggar aja ya, Bang. Betul. Iya. Ya, Bang. Ayo. Saya ke sanggar ya, Bang ya. Ya. Berhenti. Norak banget musik begini. Musik apaan ini? Lu kagak ngeliat dandanan gua apa? Ini udah tahun 2021. Musik masih a a e e a a e e. Masa ada musik a a e e a e e? Lah itu tadi. Itu suara rebab. Bukan a a e e. Ah, musik ada a e e. Tukang rebab dalam amat kagak ada e e, mampus lu. Lah emang benar. Dia mah jorok ngomong nggak itu. Nah, iya emang kalau kagak 3 hari mah kita lah dioperasi. Gak bisa keluar duit banyak. Lah. Gue bukan nggak demen sama musik begini, Jo. Cuman udah ketinggalan zaman. Itu dia. A a e e a a e e. Lah tadi kan gua kata begitu. Gua juga nggak tahu. Buset. Yang namanya anak band tatonya biar serem. Naga, gambar tengkorak, lalu gambar suntikan. Masing-masing gaya. Ini kan zaman Covid, ini tandanya gue udah divaksin. Tapi baru sekali. Lu belum ngeliat? Lah iya. Udah di barcode. Lah iya bener ya. Pantes tadi masuk di depan di barcode dulu ya. Iya ditanyain bang udah vaksin, udah gua kata. Oh, yang kemarin vaksin anu ya si botak. Buset si botak. Sinovac si botak. Lu makan nong aja urusin jangan pakai nanyain vaksin. Zaman sekarang itu zaman udah modernisasi. Lihat, tas aja branded. Tas branded. Loh. Sepatu branded. Sepatu branded. Mukanya boleh ngeridit. Ya, muka orang. Muka kagak pantes ya. Jadi anak band. Anak band mah kayak gua gondrong tuh. Gimbal. Gimbal. Lu apaan rambut lu? Anak band gondrong sarang coak. Biar begini-begini juga gua asal udah mulai keluar gitu. Suat. Lu megang apa lu? Hah? Megang apa? Lah gua biasanya itu yang dem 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 dem. Oh, tasbih. Ilok tasbih lagi begini, tasbih mau begini tuh. Iya. Oh, bass ini dem dem Lah, dem. dem. iya. Iya. Terus sama sama dia tadi. Dia mah lain. A a e e a a e e. Dia mah cuma ee doang. Makanya sekarang yang kayak begini nih kayaknya udah kagak layak buat Udah kagak ditampilin. layak. Udah nggak pantes. Sekarang buat kita zaman milenial. suguhin. Milenial. Iya. Anak sekarang. Anak sekarang. Rata-rata. Apalagi sekarang udah ada sarana media YouTube, Media sosial. Media sosial. Nah, iya. udah kalah yang begini-gini. Ya. Aduh. Udah di skip aja tuh asal nonton begini. Lah kalau kita, Iya. ya asal cucu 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 perdamaian perdamaian. Nah, itu mah lagu kosida bego. Lagu kosida itu diambil di band. Itu lagu kosida? Iya. Oh, udah diganti ke band. Emang itu diambil sama band. Doh. Lagu Inggris mah ada Happy Birthday, Happy Birthday. Buset, itu mau ulang tahun anak gua, bego. Yang penting ada Inggrisnya. Together. Iya, Together. Together, iya. Ini ngomong-ngomong kita udah ada persiapan belum ini? Buat? Lah, ini kita udah didaftarin, udah dimasukin proposal grup band kita. Iya. Sama Bapak Atin. Bapak Atin? Iya. Buat tampil? Buat tampil di ulang tahun ke-21 tahun Setu Babakan. Tampil di situ, Cok? Wah, bakal ngisi. Buset, malu, Cok, gengsi. Loh, band masa tampil di situ? Deh, ini kapan lagi band bisa tampil di Setu Babakan? Lah, sama aja kayak ini dong berarti kita. Ini mah kagak kepake. Nggak kepake. Iya. Kemana-mana band yang dipakai sekarang. Makanya kita bikin grup band, sampai luar negeri band kita nyampe. Cuman kita belum nyiapin nama grup band nih. Yang enak nama grup band kita apa nih? Ah, belum bikin judul. Nah, belum bikin. Personil kita berapa orang sih? Personil kita sebenarnya tahu gue bingung, kemarin ada 3, sekarang tinggal 2. Makanya kalau bagian jangan suka dipotong-potong. Jadi grup bubar mulu, Jo. Ya itu kan bagaimana monestasi. Kalau belum dimonestasi ya begitu. Teman kita mana lagi, bagaimana kita mau nyiptain lagu cuma Lah, iya berdua. makanya. SBC belum nyampe SBC. SBC, Sabar Boker Channel. Iya, makanya nih kita mesti mikirin deh dari sekarang. Gue punya ide grup band yang belum ada lain daripada yang lain. Misalnya kayak nama-nama itu udah ada semua ya? Udah ada semua. Nama makanan coklat udah ada. Udah ada. Padi udah ada. Udah ada. Yang belum ada coba kira-kira. Buset, bangku reot. Nama band mah yang keren, lain daripada yang lain. Iya. Cubluk Band. Ntar ada yang nonton. Hah? Ada yang nonton ntar. Asal nonton tekep hidung ya. Tapi itu disukain. Dari nama nggak ngangkat, Jo. Kira-kira menurut lu apaan? Kalau gua mah bagus tuh Paku Payung. Paku Payung. Iluk band Paku Payung. Pokoknya nama yang keren-keren sekarang kira-kira zaman milenial itu kenal. Iya. Iya. Kira-kira apa nama grupnya yang pantas? Tahu ini gue belum bikin. Gimana kalau band The Kill? Nah itu kalau band The Kill gue cocok. Udah ada ya band The Kill, udah ada kayak. Gue cocok kalau band The Kill, yo. Soalnya personilnya ada yang The Kill. Siapa? Lu. Buset, gue mau bukannya The Kill. Gue kelang. Gue tes vokal dulu. Lu vokalis kita siapa sih sebenarnya? Hah? Vokalis kita? Lah, vokalis mah jangan tanya. Yang namanya tiap megang alat musik bisa jadi vokalis. Harus bisa nyanyi. Lah iya. Iya benar ya. Lagu apa yang udah lu hafal dari lagu-lagu band? Band terkenal, internasional, nasional. Gua kemarin coba ngetes lagunya Coklat, sakit gigi. Wah, nggak kuat nadanya tinggi. Nggak kuat pun nada tinggi. Terus lu bawa ke dokter? Lah kagak, dicabut langsung. Lah dibawa ke Pak Praji. Menurut lo yang paling enak nih kita mau bikin lagu yang kayak bagaimana nih? Gue udah punya aransemen lagu yang lumayan bagus. Alirannya bagaimana dulu, Bang? Oh, pakai aliran ya kalau band ya? Kalau musik mah ada alirannya. Misalnya yang keras-keras gitu. Oh, kalau keras-keras berarti rock. Rock. Batu. Buset, yang keras-keras batu dia. Ini mah musik, bukannya musik. Iya, ada alirannya. Oh gitu ya? Kalau kita bikin melo berarti band bagaimana? Dandanan kita begini agak sesuai. Itu namanya pop pop. Apa yang Korea? Buset, kok. Ngomong ribet banget lo. Mong. Lah anak band. Iya. Gua udah divaksin, Jo. Oh iya, udah divaksin ya. Gua pengen bikin band yang ibaratnya kalau musiknya bisa pakai mulut tuh. Oh, itu namanya akapela. Beatbox. Hah? Beatbox. Ah, enggak di mulut sih, kagak di box. Di mulut. Musiknya di mulut. Istilah anak sekarang, abang jadi gaulan kita sama abang. Ya, iya, lu kalah katanya anak tradisi. Katanya anak gaul, anak gaul. Ya, yang punya. Buset, ini penuh amat. Semua. Katanya anak band tapi tahu Ma Praji. Iya, enggak sama anak band zaman now. Yang semua bass ada di mulut, iya, mulut, drum bass, ada di drum mulut. Ada di mulut semuanya. Iya, enak tuh mah. Oh, beatbox ya? Beatbox. Cuman gue bingung, bass ada di mulut. Iya. Drum ada di mulut, gitar. Ini mulut kita jadi penuh amat apruk-aprukan. Musiknya di situ semua. Musiknya di situ semua ya? Iya. Iya. Ganti ya? Yang mana alirannya kira-kira? Yang itu. Aliran mah yang Islami sekarang mah lagi nyoba. Nah, religi. Religi. Iya, religi. Walaupun musiknya band, ya, tapi alirannya religi. Nah, iya. Lagunya bagaimana lagunya? Lagu selawat. Buset, lagu selawat. Kagak pantas sama dandanan, tato aja suntikan pakai ada barcode ditato juga. Kayak lagunya ini dong, band Gigi kan religi tuh. Lagunya yang pintu surga, nah. Pintu surga di mana engkau berada anakku. Oh. Band religi. Lah religi sih religi, pintu surga. Di mana engkau berada anak. Itu mah Bang Toib. Itu mah Bang Toib. Anak gaul. Anak gaul dari mana Bang Toib jadi anak gaul? Alergi itu. Ada itu si alergi tukang rebab sekalinya ngomong musik alergi. Orang lupa minum obat gatal. Iya. Dia isolasi sono Ki, udah ah. Itu bener juga kalau kita musiknya dari apa gaya-gaya rock, musiknya musik religi belum ada emang itu Jo. Oh belum ada ya? Iya. Gayanya gaya rock ya? Gaya rock. Iya. Lu punya lagunya kira-kira? Lagunya? Allahul kafi, Rabbunal kafi, Rasulana kafi, wajanana kafi. Besok-besok kita panggung kita dirubuhin sama grup 212. Lah itu religi. Ya tapi kagak begitu juga. Lalu idola apa? Kalau gua punya lagu, ntar gua pikirin. Iya. Iya. Sekarang kita gini, kita latihan dulu dah. Latihan dulu. Kita nyiapin lagu sambil kita nungguin teman-teman. Nah, ini rumah gua bapak gua belum ketemu ini. Hah? Bapak gua belum ketemu. Lu belum ketemu? Iya. Udah, kita jalan aja dulu, ntar kita balik lagi. Langsung berangkat. Iya. Oke. Yuk. Harus tetap mematuhi protokol kesehatan. Bisa ditanggulangi. Iya. Ketemu lagi sama saya, cowok terganteng versi on the pot. Iya. Saya tadinya gabung sama grup BTS sama si Jongkok. Yang dari Korea? Iya, yang dari Korea. Jongkok. Bukan Jongkok emang. Jung. Iya, Jun orang mana lu? Janjun aja. Ini saya kerja. Sebenarnya saya jadi presiden pembantu di sini. Saya nggak sombong, tenang. Bukan apa-apa. Orang-orang gaji kalau namanya pembantu cuman berapa duit, saya pembantu sebulan digaji 10 juta. Gede itu. Bukan main. Pokoknya habis gajian tanah saya di kampung diukur. Jadi ya, widih pala lu penjol. Oh, tanah diukur widih. Iya, jadi belangsak kita. Sebenarnya sekolah saya tinggi tadinya. Iya, saya dari SD 6 tahun pindah ke SLTP 3 tahun. Pindah lagi saya ke SLTA 6 tahun. Lama amat. Kagak naik-naik kok, Kon. Guru sayang sama saya, alhamdulillah. Karena saya murid pelajar. Ini pembantu udah lama. Saya kerja di rumah bapak Masjid Atin. Masjid Atin. Nama orang Betawi. Pak Atin punya anak 2. Iya, yang satu yang paling gede laki, yang nomor 2 perempuan. Kalau yang laki mah, waduh masya Allah, itu gaul bocah sama sahabat tahu tadinya. Tadinya mah soleh banget tuh. Pas gede mah gaul saya nggak tahu di luar sono, namanya salah gaul kali ya. Iya, pakaiannya juga udah macem-macem. Udah nggak kenal sama pakaian kita udah. Tangannya pakai di TikTok. Apa? Tato. Iya, udah datang ke rumah anu nggak assalamualaikum, nggak apa. Kalau yang nomor 2 mah yang perempuan, alhamdulillah bang, sholatnya rajin, tuh soleha banget itu yang anak yang kedua. Alim, alhamdulillah. Udah begitu resep sama budaya dia mah, belajar nari katanya. Belajar nari. Iya. Lah, bagus. Iya, makanya cinta sama budaya katanya dia namanya ada ekstrakurikuler katanya di sekolahan. Eskul. Iya, eskul. Ini matahari makin panas banget ya dia. Iya ya. Ini rumah sama orang kaya mah begitu, atasnya plong. Emang nggak ada pakai atap. Rumah atasnya. Ada AC, ada AC. AC pala lu penjol panas begini. Punya bini ya begitu, bininya Pak Atin malah pelit apa jadi kalau sama pembantu kayaknya kurang terimanya gitu bininya. Tapi iya bininya Pak Atin. Oh begitu ya? Namanya kita kerja iya po begitu emang. Bukan baik emang perhitungannya apa detail banget hitung-hitungannya. Masa sih kan Lah, dia orang kaya. Emang begitu Pak Atin mah, wah dia emang nggak sayangan sama pembantu, namanya bukan dianggap orang lain. Kalau Pak Atinnya? Iya, pembantu nggak dianggap orang lain. Oh, saudaranya? Dianggap bujang. Jadi yang pelit siapa? Biasa bininya. Yang pelit. Omongin terus, omongin. Yang pelit ini, wah ini, wah ini. Wah ini orang mana? Temannya Wasijo. Oh begitu. Enggak, Bu, bercanda, Bu. Pura-pura baik kalau di depan saya. Enggak, Bu, kalau di saya belakang ngomong-ngomongin. Oh, iya. Dasar nggak punya pikiran. Orang mikir dong. Di sini pembantu. Kerja aja pengen naik gaji. Ibu nggak usah omelin, gue panas begini sudah panas Bu nih. Enak aja kita baik-baikin malah ngelunjak. Enggak Bu, saya mau ngomong itu aja bercanda Bu. Bercanda. Saya emang nggak ngomong nggak banyak orang, cuma di pasar doang Bu. Lah itu lebih banyak lagi, lebih rame. Emang lebih rame. Ya, Sembarangan tuh kalau bapak denger. Saya masih betah kerja di sini Bu. Lah makanya jangan ngomong sembarangan. Saya mau bilangin anak ibu itu yang perempuan yang namanya Herda. Ngapa dia? Iya, saya resep bocah itu. Oh demen. Dih, ibu mah. Nih bapak nih, akibat bapak nih. Bapak mah emang begitu Bu orangnya Bu. Kadang-kadang saya kadang-kadang baik, kadang-kadang itu Bu. Tuh tadi ngomongin ibu, sekarang ngomongin bapak. Saya sebenarnya ngomongin bapak. Oh. Dari keceplosan. Buat itu siloka kalau orang dulu siloka. Oh pura-puranya. Bapak kan meditnya Bu, ya Allah. Masa? Lah iya, kita nggak boleh telat dikit dipotong, dekat dipotong, telat dikit kagak diajak, dikeluarin dari grup. Lah. Iya. Bapak hatinya berbulu bae, Pak. Lah emang apa begitu ya? Nggak tahu, mas saudara Sentimen begitu. itu namanya. Saya mah kagak begitu sih orang, saya mah diajarin orang tua kagak begitu sih saya mah. Oh, pilih kasih dia. Iya. Ada yang muda-muda doang, ada yang Iya, mah orang-orang diajak kita mah kagak. Ya Allah. Iya. Sama. Saya mau marah, saya itu saya mah kaget. Iya, gua tahu. Saya doain biar berkah aja Bapak. Amin. Biar cepat mati ongkoh. Mungkin. Ayo Bapak sehat Pak. Sehat. Alhamdulillah dapat berkah. Duduk Pak. Siapa yang dikeluarin dari grup? Itu Pak orang Pak. Hah? Orang. Bapak dia mau ngomongin sama dia. Saya mah nggak punya HP. Apa nggak punya HP? Pecat aja Pak, pecat. Kalau pembantu jangan suka diomelin. Keenakan gak diomelin. Malah kurang ajar dia. Makasih, Pak. Pembantu nggak boleh diomelin. Nah ini Bapak pengertian. Kalau kagak ada kita, ini taman-taman nggak bakalan subuh. Tuh Bapak pengertian, terima kasih Pak. Nah ini bener. Karena ada pembantu. Tapi jelek kelakuannya Pak. Di depan dia kita baik, tapi di belakang kita dia ngomong-ngomongin, jelek-jelekin kita. Dia juga makhluk Tuhan Bu. Jadi Astaga, jangan makasih. kita ngomelin dikit-dikit ngomel. Kalau nggak ada dia ini taman kagak bersih. Bener, Pak, Ono bijak nggak ada ya. yang nyapuin. Bener, Pak. Mobil nggak ada yang nyuci. Iya, tapi kan dia kita gaji. Makasih Pak, makasih Pak. Enak aja. Ya, Jadi dia juga kan anak orang. Kalau Iya. kita omelin kita jadi dosa. Nah, Pak, Kalau makasih, pembantu mah jangan dimarahin. nggak boleh diomelin, harus disayang. Lah, Makasih, ambil Pak. aja minyak tanah, siram kepalanya, Lah, Terus? bakar. Terima kasih Pak. Ilok dibakar. Kebangetan banget sih. Berani banget lu ngomongin gua. Saya mah kagak ngomongin Pak, saya mah ngomongin man di belakang, man di depan yang kagak ngomongin. Rambut pakai di kuning-kuningin begitu. Mana? Itu. Ibu mah kagak gaul. Saya kan dulunya di kampung suka ngangon kebo. Oh iya, bocah angon ini. Bocah angon kepanasan jadi bule. Iya. Ini ngomong-ngomong anak gua mana? Anak Yang siapa Pak? Yang Eda? Eda mana Eda? Yang itu loh, anak gua tuh yang gaul, anak gaul. Yah, Bapak anak gaul ditanyain. Lah, penting itu anak gua. Mamun, Bang Mamun. Udah keterlaluan dia Pak, ajarin apa jangan kayak gitu. Pak di mana-mana udah bikin malu ini masih ngomong-ngomong Bapak. Di mana-mana asal ketemu saya kalau disuruh Bapak ke warung, ke pasar, suka ditanya tetangga. Bar bilangin itu anak juragan lu. Suka nongkrong di jalan, orang lewat di palak katanya. Iya, saya malu Pak. Masa anak gua begitu? Begitu Pak. Siapa yang ngomongin Bar? Gua bayar. Lah tetangga-tetangga kita di sini Pak Kasal itu. Lah gua orang kuaya. Buset kuaya. Berapa orang yang ngomongin anak gua bayar? Orang kuali. Lu mah norak. Anak kita itu anak gaul. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nah, Kemana aja sih Eda? lah ini emak dari mana mak? Hah? Ini siapa emang? Ini anak gua, Bang. Oh anaknya. Kira Nah, lah, sabar, ini matanya. mukanya sama ini. Ini mah pembantu gua. Oh, pembantu. Kamera di sana ya, kamera ada di sana. Kalau nggak sama ini menyangga melambaikan tangan. Yang ada belakang. Uka-uka. Dari mana lu? Dak. Gimana? Latihannya gimana? Bagus. Belajar nari. Ini kan dia. Ini kan Pak. guru saya, guru tari saya ini, Pak. Guru tarinya si Eda, Iya. Kaswanah namanya, tari Tari apaan? Betawi. Ini tari Betawi. Iya Kayak gimana Pak, sih tari kita Betawi? harus melestarikan kebudayaan Betawi. Ini bagus Pak. Yeay. Tahu nih Bapak gimana sih? Emang saya yang nyuruh? Lu jangan ngajarin gua tarian mana yang bagus apa enggak. Lah. Gua sering ke Korea. Lu nyombong amat kok. Lu tahu nggak K-pop? K-pop yang gimana sih? Lah K-pop itu asal naik motor asal licin dikit K-pop. Itu ngepop. K-pop tuh. K-pop. Terus ada juga yang drakor. Lu nggak pernah nonton drakor ya? Ya, saya asal pagi asal di kandang ayam sih di drakor mulu ayam. Dia gitu. K-pop tuh temennya Pop Mie ada. Ya, Bapak produksi apa nih segala macam. Itu jangan disebut. Tarian apa ini? Jangan Tari Betawi. Lah, masa nggak tahu sih? Coba dah, ayo. Praktekin untuk Ayo, Bu, ayo, Bu. Lagu BTS. Tuh lihat, ih, lihat dulu. Lah begitu emang Pak diajarinnya. Bapak lu begitu. Tahu, dia menorak, norak, dia menorak. Lewat pen Korea doang. Tahu, so banget modern. Coba gue lihat paling norak. Ini gerakannya. kesenian Indonesia Pak harus kita lestarikan. Ayo Neng, contohin Neng. Ayo. Ayo, ayo. Coba kayak gimana? Lancar, lewer, lewer. Kewer, kewer. Oh gitu ya? Enggak, ibu tekan. Ah, bisa, bisa. Apa? Gue terusin. Bisa lo. Apa? Kagak ada yang begitu nari. Lah masa begitu? Apaan begitu? Itu tarian apaan namanya? Itu tari apa itu namanya, Pok? Tari dasar, gibang dulu, iya. Tuh, Pak. Ini bisa nah coba. Coba itu Maeda bisa ini. Ini anak ibu. Lah, tadi keluar dari rumah mah masih 17-an, ngapa sekarang jadi 50? Udah punya cucu gua, Bar. Udah punya cucu. Tadi iya keluar karena kepanasan kali ya, kepanasan. Kejemur. Kewer, kewer. Wah. Tuh, Pak. Pak tuh. Pak, lihat Pak. Wah. Coba. Ini, Pak. Tuh. Coba. Yang keren mah yang gayanya begini nih, Bar. Mana? Itu mah apa? Coba yang bagaimana, Bang? Gitu-gitu, yang keren yang gayanya kayak Ya, kayak orang setruk. Itu keren. Itu mah orang setruk, Mbak. Yang begitu mah. Dia waktu kecilnya sering kesetrum. Oh, iya. Jadinya kalau kita norak. gitu. Anak sekarang tuh yang begitu, break dance, Boleh, Pak. hip hop, R&B. Itu mah orang luar pantes karena dia mah budayanya begitu Iya, pantes, Pak. kita mau orang Indonesia, Bang. Lah ngapain ngikut-ngikutin orang luar? Lah tradisi kita hilang dong. Susah ngangkatnya. Siapa bilang? Enak aja, ngapain? Bapak bohong. Kemarin saya lihat ibu di kamar mandi, bapak angkat saya liatin. Gua angkat ke internasional. Ah, sabar. Itu mah angkat gua pengen Itu mah lain lagi. Dia kan baju itu anduk diangkat kan. Pokoknya Pak, jangan salah. Tari tradisional udah go internasional. Iya, Bapak kagak tahu. Saya Pak udah ke Moskow, udah keliling dunia. Ini penari tunggal Jangan dikecilin, Pak. Paling waktunya cuma sebentar. Kalau yang udah namanya hip hop, ya kan, hip hop, Itu nggak pakai narik-narik. reggae. Lo gua taunya yang begitu-gitu doang. Emang kondor dia aslinya kan, kondor. Entah orang itu kondor mah kagak. terus Iya. selamanya orang kenal. Nggak boleh, Pak. Nggak bisa nggak itu kayak begitu? Bapak sih emang begitu mungkin. Bapak mah emang bukan kayak tipe kayak kita. Nih Pak, anak-anak sekolahan sekarang Iya. Bapak lihat di mana-mana. Sanggar udah ada di mana-mana, Pak. Anak gua tuh yang laki. Wah, keren. Lah, anak gua mah yang laki bergaulnya ke sono, latihan robotik. Wah, latihan salto. Bukan orang Indonesia kali ya? Kagak, anaknya kan latihan robotik. Nggak boleh makan yang asam-asam. Oh, jadi makannya kayak apa tuh? Dia penyakitnya kan robotik gitu. Udah mati gitu mah. Ya mati. Ini mana anak gua nih? Yang siapa? Si Makmun, mana? Dia keluar, saya kurang nggak tahu, Pak. Jam berapa keluarnya? Biasanya mah disamper sama temennya tuh. Hobi orang macem-macem, Kalau Pak. anak gua tuh sering jumpa fans. Kalau yang namanya ini kan susah jumpa fans. Orang kampung jumpa, Jumpa fans bagaimana sih, Abang? Ya, makanya kalau yang begini-gini susah jumpa fansnya, Pak. Bar. Pak, apa sih? Bapak saya takut pakai batu sini. Lihat muka lu mata semua sih. Tuh kan, kata juga. Iya. Waduh, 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 mampus tuh. Ini pasukan apa ini? Waduh. Oh, Pop, taruh. Taruh. Ya. Tuh anak gua tuh. Ya Allah, punya abang jadi gila begini sih. Lalu kayak maja jadinya. Mana rambutnya kriwil-kriwil. Anak gua nih. Eh, Ini saya percaya, Pak. Apa? Maju. Pak, ini anak bapak emang. Iya. Lah ini dia keling begini lagi. Iya biar keling lihat. Itu mah Tasnya temennya. branded. Tasnya branded, sepatunya branded. Wah, mahal. Muka lu nggak berantakan, Jo. Ntar disetel lagi mukanya. Udah, Pak. Nih, anak modern. Halo, Papi. Tuh. Ah, iya. Orang tua halo papi. Ya mampus apa? Biasa Ya, juga Maisa, manggil Maisa. babe. Assalamualaikum kagak nih orang. Is he your friend? Oh, yes. Okay. Where is he from? Oh, from? Is he from? Where do you come from? Ting ting mau kecer. Lalu Inggris lu dari mana? Lah what do you come from? Ting ting mau kecer. Lu dari mana ini? Lu dari mana? Saya? Iya. Biasa, Pak, ngeband. Ngeband? Iya, cuma no drum saya rusak, Mbak. Minta beliin drum. Wah, berapa? Drum berapa? Ya, berapa gitu? Enggak, elah. Bu. Apaan sih? Turutin, kalau saya kagak diturutin, gimana sih, Pak? Ini yang anak muda sekarang yang begini. Ini yang lagi digemarin. Ini dia minta drum dibeliin. Kalau saya perabotan saya kagak dibeliin. Baju tari apa kagak dibeliin. Bapak mah curang. Ah, Ngebalikinnya susah. balikin apanya? Untungnya kagak ada. Lah, saya kan bisa nari, bisa manggung, Pak. Narinya nari apaan emang bisanya? Nari Betawi. Coba bagaimana Nari saya mau lihat. topeng. Coba tadi, Bu. Coba bagaimana Bu? saya mau lihat tariannya. Coba lu apaan gerakannya? Lancar. Aduh. Coba Abang Lutung bisa kayak tadi gak? Kayak barusan itu. Kagak ada lutung. Iya lah timbang orang jalan kayak orang penutur kembang duren tarik. Bahasa penutur kembang duren. Bang Mamun mah ngaco aja. Nama gua ganti. Anak band. Anak band siapa? Anak band. Bukan Bang Mamun. Lah bukan. Namanya Ella. Johnson. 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 Nama Johnson. Johnson and Johnson. Udah Ini Bang nih yang kudu dilestari tari-tari tradisi karena macam-macam. Lu jangan ngajarin anak gua. Nggak, Kalau diadu nih, anak gua ini menang internasional. Ini menang Tuh. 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 Dia keliling. Coba Tom. Tuh. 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 Dah, ilah mati dah Mamun dah. Ya, ilah. Break dance. Lu bisa kagak. Ini mah Lu, kayak tarian tadi. bukan joget begitu. Coba Bapak Bagong coba. Coba Bagong. Ini di perut. Coba lu. Coba Bapak mau joget kayak gimana Bapak masih? Coba kasih musik yang paling enak ya. Musik rap, rap, rap. Nah, ini Pak, bagus Pak. Apa? Lu arwah lu salah ini. Lah bukan musiknya ini musik gitu. Musik yang pada ngamen di jalanan, padahal udah kagak boleh sama pemerintah, itu udah ada undang-undangnya. Lah kalau dimusikin joget juga. Lah iya musiknya biar enak tuh. Nah, begitu. Gitu. Iya. Iya yang itu. Ih, kamu mah lebay. Itu lagi tren sekarang lah. Tren juga kagak begitu mulu kayak iklan silet. Udah Bang. Abang kan udah berumur Bang. Ini maaf sini Mas, saya ngasih tahu. Ini mami kan sekarang zaman udah berubah mami. Coba ikutin perkembangan zaman dong mami. Tapi keluarga kita keluarga orang Betawi sayang, nggak boleh kayak gitu. Oh, jangan masalah ikutin. ras mah nggak usah dipikir. Yang penting kita kan pembaruan mami. Iya. Udah mak lu mah ketinggalan zaman. Ngabdian merawat tradisi yang kagak bisa diekspor. Lah biarin lah, saya mah banyak teman-teman saya yang mendukung. Waalaikumsalam. Tuh kan. Waduh. Ada Pak Lurah ini. Waduh iya. Bapak, ayo, ini anak-anak saya. Mau nanya ini rumahnya Bapak Atin? Iya, saya. Iya, Bapak Atin. Wah, iya. Ya, perkenalkan. Bapak dari mana, Pak? Saya dari perwakilan Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Jakarta. Silakan duduk, Iya. silakan duduk, Ini silakan duduk. Gimana, ya, Pak? Sambil berdiri aja, Pak. Iya, gimana? Mungkin saya juga nggak lama, saya ingin menginformasikan, ini saya melihat pada waktu pertunjukan di sekolah, bapaknya Saudari Herda. Iya, betul. Iya, ini ya. Anak saya. Iya, kita sudah melihat ya, kita dari dinas mengapresiasi kegiatan anak-anak muda sebagai pelestari budaya. Kemarin tampil di acara sekolah tarian tradisional Betawi ya. Tuh kan, keren. Saya Pak, saya Pak. Ben. Tapi Bapak udah ngeliat anak saya nari di sekolah? Sudah Pak. Bapak udah ngeliat yang mana belum? Ben Pak, Ben. Sudah juga. Ben. Udah juga? Iya, cuman mohon Keren juga, udah kan keren Pak. bagus, cuman mohon maaf karena kan kita harus melestarikan budaya, mencirikan budaya kita. Kalau bapak, kalau anak bapak yang bisa dipanggil kan, bapak. Ya, habis tua banget sih. Ini anak-anak Pak. Oh anaknya, iya Bang Makmun sama Bang Bejo ya kemarin juga tampil K-pop ya. Iya, cuman kan itu bukan budaya kita Bang. Gitu. Gua kata mah bukan joget, itu mau renang gaya dada loh. Tapi waktu ada saya perform itu yang nonton pada histeris Pak. Oh iya. Pasti menang kan? Iya. Histeris karena penampilan lu. Bukan salon Pak. Ketiban salon. Wah itu pada celeng itu bukan histeris. Ya, jadi kami ingin menginformasikan nanti ada kegiatan dalam rangka peringatan miladnya ke-21 tahun UPK Setu Babakan. Ya. Nanti mungkin anak bapak Saudari Herda bisa tampil di sana untuk nari. Bisa. Dan dalam waktu dekat juga nanti dari Dinas Kebudayaan nanti akan kami utus sebagai perwakilan nanti pementasan kebudayaan di luar negeri gitu. Oh gitu. Udah ada. Udah nyiapin lagu. Iya. Lagu band. Happy birthday to you. Jadi buset baik lagu band Happy birthday to you. Bahasa Inggris Pak. Jadi mohon izin cuman menginformasikan gitu aja. Nanti sudah dekat waktunya mungkin kegiatan peringatan milad UPK Setu Babakan kami informasikan kembali. Oh, jadi yang Bapak. Bisa diterima untuk tampil di ulang tahun yang ke-21 Setu Babakan. Iya. Itu anak saya Serda. Iya. Bukan ono kecoa. Karena menampilkan kebudayaan dan seni tradisi khususnya Betawi. Ya, jadi mohon izin Bapak, itu saja kami mohon pamit. Pak, Nanti tolong di mungkin lobi, nanti Papi, di Papi, tolong di lobi, Papi, tolong di lobi, Papi. Tapi kalau kira-kira kalau anak saya yang cowok itu, Nah, saya itu. kan ya lumayan lah. Nah, Ada gitu, Pi. ini Iya. kira-kira bisa nggak, Pak? Jangan, entar, entar, jangan, jangan. Nggak boleh. Iya, jangan. Biar anak saya yang ono juga masuk. Saya hanya perwakilan dari dinas, sama hanya menginformasikan gitu. Jadi saya mohon pamit. Nanti Bapak bisa menghubungi dinas kalau terkait kegiatan. Ketentuannya harus yang tradisi yang Iya, yang tradisi. melestarikan tradisi. Iya. Lah, kalau lu mah bukan toh. Pak, sini Pak. Kalau honor pementasan saya 100%, nggak apa-apa saya nerima 40% aja, sisanya ambil bakal Bapak. Yang penting band saya main, Pak. Iya. Yang penting band saya main. Nanti itu nanti. Lu masih muda nggak menawar-nawar gitu sih. Jadi mohon izin Pak Atin, saya pamit. Nanti dihubungi kembali ya. Ya, Baik. Mas. Terima kasih Assalamualaikum. banyak. Waalaikumsalam. Pak, pintunya salah, Pak. Pak, balik lagi. Bapak, pintunya sebelah sini, Pak. Bapak, pintunya sini. Tuh. Ono kamar mandi, Pak. Ono kamar mandi, Pak. Ono toilet, kamar mandi. Bapak mau masuk rumah siapa itu, Bapak? Iya. Tuh, ayo. Ruth Gullit, dengerin tadi. Ini Nama gue lu ganti-ganti mulu. Itu Poeda nggak taunya tadi kedatangan dari orang dinas kebudayaan. Itu mah cuman basa-basi. Basa-basi, ntar mah yang kepake gua juga, Gua Bar. juga lu supaya lu seneng aja. Tong, begini. Kalau orang dinas yang datang ke sini, berarti dia tugasnya emang resmi. Lah iya. Kagak bisa dinegosiasi, kagak bisa di apa-apain. Tapi kan juga kan perlu juga Pak budaya kita yang Iya, lu lain. mah ada tempat lu mah ntar alam lu lain. Nah, emang saya udah Maksud gua lu ke genre yang lain dah. Kalau bisa, ini gua mah bangga anak gua ini, Herda. Bapak lu bagaimana sih katanya mau manajerin kita? Tadi ada ngepro sama saya. Nah, sekarang ngapa ngepro sama dia, ntar jadi dipanggil sama orang dinas. Gua mah ngepro yang menang. Ngepro yang kalah gua mah kagak mau. sih ngepro? Tapi ngepro itu maksudnya kita dukung, belain. Gitu. Iya, Bu, berarti benar. Lu soalnya sekarang belajar ini. Lu belajar ada silat Betawi, ya, ada musik Betawi, ada gambar kromong, lagu-lagu Betawi. Lu apalin itu yang bisa naik. Pelajari. Kalau dia punya orang-orang, Orang luar negeri punya lebih orang cakep. luar negeri, Iya. punya budaya kita sendiri aja. Begitu ya? Iya. Lu dalemin, lu kembangin, lu lestariin. Tapi ini bisa sampai ke luar negeri ini Pak. Lah bisa, ini ntar anak gua bakal keluar negeri. Luar negeri ya? Iya. Ya, Iya, begitu. Itu aja. Ya. Ya udah, kalau gitu, Eda, kita latihan yang bagus, biar penampilannya bagus, lestarikan budaya tradisi. Ya. Kalau gitu saya ngikut latihan sama Eda dah gua mau enggak, gua biar ngikut manjak lu. Lu mau lu mau. Lah iya biarin dah gua ngikut Belajar nari musik, dah. Bang, belajar musik. Ayo, ayo. Kita latihan dulu ya. Udah lu ikut latihan. Saya ngikut latihan. Iya, iya. Tato saya bagaimana tato? Iya bang, emang abang kagak dikasih ngomong? Pak. Iya bang, Iya. Itu namanya kesenian topeng Betawi. saya sampai keanyut sama ini penampilan karena udah jarang bang. Udah jarang Topeng juga. Ya kalau bicara jarang mah bukan jarang, Pok. 2 tahun kemarin emang bukannya jarang lagi. Iya, benar. Emang udah lama gak pada manjak. Jangan kan dia, saya juga gak pernah manjak. Saya masih untung ini masih ngerti cara main gendang 2 tahun nggak main. Ini tadi dia udah begini nih. Aduh. Salah mukul dong. Kepanasan. Gendang ini udah panas. Tapi alhamdulillah setia Siap. warga, masya Iya, Allah. Setia warga masih awet, masih banyak generasinya. Dan Nah. itulah keinginan kita di Perkampungan Budaya Betawi supaya banyak generasi-generasi baik itu topeng dan musik-musik yang lainnya. Po. Bener, makanya peduli budaya katanya begitu. Betul. Masya Nah, Allah. Po Nah, Mire. kita mau balik lagi nih, kita mau break dulu bang. Iya. Nanti kita kasih tahu jam 1 ngapain dia manggil-manggil kita bang. Ini ngapain manggil. Maksudnya- Bang, coba kita kenalan dulu sama yang Oh itu. Minta dipanggil. Itu yang tadi emang dia lagi jarang buat panggil, makanya dia apa gue dipanggil gue, Pak. Nah. Coba. Itu putranya dari almarhum Babah Haji Bokir. Iya. Bini yang keberapa ya? Jangan dibahas, udah dikodein. 5, 4, 6. Ah udah pokoknya yang begitu. Satu deh mah. Bang Sabar kita panggil lagi sini ya. Ini ya. Orangnya Masya Allah sabar. Bang Sabar. Bar. Bar. Bang Sabar. Bar. Ngapain di atas pohon gitu? Allah Akbar turun. Rambutan belum mateng, Bar. Astagfirullahaladzim. Ih, baru kembang doang, Bar. Malu-maluin, Bang. Ya, maklum namanya juga bocah. Begitu emang sukanya. Bocah sisa mati emang begitu. Kadang-kadang apeganya juga kagak deh mah, enggak ada napasnya. Bocah sisa mati itu bagaimana? Dia itu. Ngambek, Bang. Nah, kalau ngambek 3 tahun nanti tampil lagi jarang nanti. Subhanallah, ini sabar dia selain pemain topeng Betawi, bintang sinetron dikerbutin belatung. Nah. Mayat dikerubutin belatung dia pernah main. Ini jadi apanya Bang? Sundel bolong, sundel bolong. Jadi belatungnya. Silakan. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tinggi banget. Tinggi banget. Salam. Lu giliran nyeruduk. Enggak, nyeruduknya yang pas ngapa? Ada magnet, ada magnet. Ada... Oh, jadi kalau sama dia ada magnet. Ada magnet. Kalau sama gua gimana? Dari sini baunya udah kendus. Saya bingung. Kita minta tolong Bang Sabar kesini ngapain? Bang, tolong beresin Bang ini kabel-kabel begini. Ini, saya berantakan. Ini Pak, ini dia tinggi-tinggi amat dia pakai galah apa nih? Waktu ngidam mas saya ngidamnya tiang listrik Bang. Saya ingin interview Bang. Interview Bang Sabar. Nggak usah diincer, digedik aja digedik. Diincer. Saya, aduh. Biarin aja lah dia berdua ngomong, ya, kenapa pergi aja? Minimal kan biar Pak, biar masakan dia kayak orang lahiran kan. Aduh. Enggak lahiran begitu. Ya iya. Nggak tahu ada apa ya Bang Sabar, tiap deket sama dia bawanya ngikik aja saya. Bang Sabar minimal nih Bang Sabar. Ya, Pak. Karena beliau diajak kemari dalam rangka hajatan atau ngapa dia ngomong gua enak amat tadi. Saya dia ngomong kagak bohong. Dalam rangka kriaan Situ Babakan, Perkampungan Budaya Situ Babakan. Ke-21 tahun. Nempel amat, kira nama gua jauh, kira nama dia nempel. Ini dia bapak ini marah-marah mulu sih. Bukan marah-marah. Aja. Jaga jarak. Oh iya. Jaga jarak. Oh, iya. Jaga jarak, Bang. Jaga jarak. Saya di sini abang di pohon Wan Blimbing. Iya, Bang. Bunyuk. Jadi kita bersyukur dan terima kasih Allah masih panjangkan umur, ya. Sehat badan, amin. Walaupun kita dalam situasi si virtual, tuh kan, kita masih bisa bermain di perkampungan budaya Betawi. Betul, Bang. Nah, dalam rangka ya. Itu tadi. Lalu minimal mengucapkan rasa terima kasih dan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya. Kita doain abang panjang umur, ya. Diterima di sisinya. Saya sih udah paham masalah. Bang. Aduh, social distancing. Ini kita asal ngemegang aja kagak boleh ya? Kebiasaan lu. Masalahnya si Empok ngeliat sekarang. Sabar. Itu mah anak saya. Dipanggil Empok. Pengen dipanggil emang? Lah, lu pengen dipanggil dia kan? Panggilnya siapa kalau panggilin? Begitu Bang, coba paling kagak. Bang coba ucapin apa begitu. Doanya Abang harapan. Dari zaman dahulu, ini 21 tahun bukan waktu yang singkat Bang. Betul. 21 tahun. Ya. PBB itu membangun pelan-pelan. Betul Pak. Nah, oleh karena itu minimal ya. Abang harus mengucapkan. Karena Abang tahu kan di mana-mana itu sudah banyak perubahan-perubahan dari tahun ke tahun dan ke tahun. Betul Bang. Harusnya Abang ngucapin nih. Ya. Karena Abang harus tahu. Iya. Ngucapin nih. Baru pengen di. Lah kalau dia mulu ngomong. Kelar-kelar. Bapak ngomongnya jangan panjang-panjang, kagak berhenti-berhenti. Udah. Nah, dimatiin mic-nya. Cepetan dah ngomong. Cepetan. Rasain. Emang suka pinter. Oh, tukar. Hidup lagi. Hidup lagi. Udah, hidup lagi. Iya. Kan minimal kita ngasih tahu, Bang. Betul. Setahun mungkin perubahannya seperti ini. Iya. Udah kenapa Bang Burhan? Jangan ngomong. Sabar mau ngomong. Dia mau ngucapin ulang tahun. Iya. Itu diam-diam ya anak musik. Jangan pada ngomong. Sabar mau ngucapin sama. Terima kasih Bang Burhan. Bang, ayo ngomong dah. Apa kata-kata dari dia? Oke. Iya, makanya jangan ngomong. Ini boleh dimatiin nggak? Dimatiin. Mic-nya. Jangan orangnya. Mulu. Kalau masih ngomong dicetom di belakang lagi baik. Ya udah cepetan ngomong. Udah Bang Burhan yang ngomong cepetan. Bismillahirrahmanirrahim. Ngomong mulu dia ya, mas. Ya Allah. Ngomong ada. Buset aja. Ketinggalan aja. Itu, lihat kamera. Ya, saya ini. Alhamdulillah itulah tadi ucapan dari Bang Sabar Bokir. Alhamdulillah. Terima kasih ya Bang. Pulang. Jangan ngambek apa. Lah kalau kagak ngomong. Betawi tempo dulu sama sekarang harus dirubah. Betul. Adatnya kalau kata orang dulu orang Betawi adatnya jelek, makanya kita yang generasi jangan sampai jelek. Betul, Pak. Harus santai, bawalah dengan situasi seperti Tutupnya Pak maghrib aja ya Bang nanti ya. Nggak kelar-kelar ngomong. Ayo, silakan. Sabar. Saya mengucapkan terima kasih banyak. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi Eh, lu terima kasih banyak apa? Ngomong apa? Ucapannya dulu apa kek? Lagi bicaranya ngomongnya tuh harus tegas, jangan kayak lembek belum kena nasi siang. Assalamualaikum, saya keluarga besar dari Setia Warga, selaku pimpinan Bang Sabar berserta kawan-kawan mengucapkan kayak gitu jangan. Iya. Saya terima kasih. Kayak nasi apa? Benyek. Demikian sambutan dari Abang yang ngomong. Lah, ngapa jadi Emang Bang Burhan harus suruh ngomong. Lu laki Bang, lu laki. Iya. Lu bukannya Erda, kalau Erda wajar ngomong begitu. Saya udah nggak paham lagi dah. Coba. Mau Di ngomong. situ liatnya. Ayo, Saya mau buka dulu Nah, biar. iya begitu bagus tuh. pakai lagi terus. Aduh, oh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kurang keras, agak lembek lu, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tinggian lagi bisa nggak? Tinggian lagi, Bang. Oh, kurang tinggi. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu mau kesel, Bar. Lah kalau ngucapin salah diprotes mulu. Ya artinya ketika Gitu, kayak lagi para penonton tuh bisa kayak lagi latihan menjawab. nyanyi ada nadanya. Kayaknya berantem sama dia sini. Bentar Oke, lagi. oke. Tenang aja, Bar. Ntar Ya, saya ditambahin. ucapin terima Ntar kasih. ditambahin, Bar. Iya. Ini terima kasih belum kelar-kelar ini. Iya, Mata melotot. kurang menghayati. Ya, terima kasih banyak yang besar-besarnya yang tak terhingga atas Dikasih apa, Bar? kasih tadi snack belum nyampe sih. Bang Ayo Aja ini mau ngopi. Bang Aja ini lama banget sih ya. Ayo Bang. Iya. Alhamdulillah dikasih kepercayaan. Iya, lagi jalan mantepin gue ya, Bang. Ayo Iya. Bang. Ya dikasih Ngomongnya sekarang kapan lagi? Dari tadi suruh ngomong nggak ngomong-ngomong gimana ceritanya coba? Sayang, diam ya. Iya, diam, diam. Ya, ini bini saya yang ke-10. Wah Allah banyak amat. Gak apa-apa. Gimana ngebaginya? Terima kasih Hari udah. cuma 7. Nah, si Mira ya. Salah ngomong sama temen abang. Udah pakai mic apa ngomongnya? Ya, saya ngucapin terima kasih banyak atas kesempatan yang diberikan kepada saya bersama kita mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah ini kita ngomong apa pada nangis? Gue sedih denger lu ngomong. Romanya kita pengen buat dipanggil lagi. Burhan tahu aja Burhan ya. Sama, Bar. Pendaringan lu, pendaringan gue sama. Satu babakan 21 Lah, kita tahun. Satu profesi jangan juga saling menyindir. Betul. Makanya wajibnya kita sesama seniman saling tolong menolong. Betul. Oh, ini ucapannya kapan Bang Burhan? Jadi yang Ini jelas waktunya masih lama. ini kita bukan saya aja sih pribadi, kita juga ini mungkin mewakili teman-teman para seniman yang Mewakili para seniman, para pimpinan sanggar. Betul. Yang selalu memberikan pengisian acara di sini. Iya, semuanya bukan saya aja karena di Iya. Satu Babakan itu bukan hanya satu dua sanggar yang Oh, iya. tampil di sana, sudah Di sana mana? di sini Iya, ya. Semua sanggar sudah tampil, Bang. Pastinya. Ya, dari seninya 21 juga. tahun loh. Betul. Nggak mungkin nggak tampil. Betul. Tapi kalau yang nggak tampil berarti itu sanggar yang baru. Dari bapak saya hidup sampai sekarang. Bapak ngomong mulu. Kenapa jadi emosi begini? Lama. Nah, 35 menit. Ya, tadi mah nggak usah ngomong. Bang, saya nyariin kutu banyak banget kutunya rambutnya. Bocah PA kali. Iya. 15 menit lagi. 5 menit. Maksudnya dia aja 5 menit lagi. Iya. Nanti panteng gak ngapa-ngapa. Emang kita mah lagi pengen banget begini. Udah lama gak megang mic beneran. Ya Allah 2 tahun kurang kita udah gak megang mic. Gak apa-apa. Biar kata liwatin aja gak apa-apa. 12 menit gak apa-apa. Udah ya Allah ngomong cepetan. Ya, pokoknya. Ilok dia kagak ada yang. Nah, ilok ya, kagak ada yang itu gimana ceritanya dari 5 menit ke 20 menit? Lu ngasih waktu yang bener lah. Ngomong 20 menit ya kita kan udah Dari keburu. 5 ke 20 menit gimana? Dia tahu banget Bar. Entah mana kita kagak manggung-manggung. Pengennya ngomong terus. Kita Dari doain tadi nih buat Satu Babakan, pengurus serta stafnya semuanya, jajarannya tak apa kecuali tidak mengurangi rasa hormat. Semuanya pada diberikan kesehatan, Betul. selamat panjang umur. Merdeka. Dan juga para seniman yang Betul. hadir di sini. Sekali. Lagi doa doa biar lancar lagi, biar jalan lagi seni Amin. budayanya. Semangat lagi kita lestarin terus budaya Betawi. Lu ngomong kesel mata lu kayak melotot begitu. Makanya. Ono ngajak ono kadal buntung entar 5 menit, Ya entar dari 10 menit. hati. Ih, kita jadi cepet jadi lambat jadinya. Intinya berbangga sekali. Intinya kita bersyukur dan terima kasih. Betul. Kalau nggak ada perkampungan budaya Betawi, Benar. paling kita manggung di Taman Mini. Benar. Di Ancol juga kalau diajak. Iya. Tapi kalau perkampungan budaya Betawi wajib untuk melahirkan para seniman dan sanggar-sanggar Betawi yang tadi. Kalau kita bilang rejeki, ya kalau ada salah jangan diungkit, kalau ada rejeki bolehlah dibagi. Yang ngebuat budaya kita bangkit kalau bukan kita. Siapa lagi? Ayo semangat abang. Dia ngomong wangi, coba Bang. Coba. Kalau ada si jarum patah. Ah. Apa saya juga nggak mau deket-deket, abang ngapain nyoba-nyoba lagi? Bar, lu mah kebangetan acting, abang gua pakai gini ya. Pakai gini kan hambreng hawanya udah. Tetep aja kecium. Ini coba ngomong. Betul kan bang? Ah, yang ketawa, yang itu. Yang di rumah juga yang ketawa ya. Ayo dah. Ya nanti gua nggak tambahin lu. Gua emang dikasih. Bang. Belum. Oh, belum. Gimana Ya, mau pokoknya sekali lagi terima kasih. Di Iya. sini ada bapak kita Bang Haji Imron beserta staf penjajarannya. Dari Jibang juga ada hadir. Semua ada. Ya, pasukannya ingat kaos kita ada 45 orang. 1 menit cepetan. 1 menit. Masa bodoh amat. Ya, 1 menit lagi kek. Mau berapa menit lagi kek? Pokoknya itu Bang. Iya. Ya ini. Iya Bang sabar. Ini doain juga. Ah, ini berapa orang nih? 1, 2, 3, 4, 5. Buat apa nasi bungkus? Di rumah ada kaos. Oh, buat apaan kaosnya Bang? Ukuran Kasih. anak-anak semua, Iya. cuman ukuran anak-anak kecil. Kali ada cucunya, ada anaknya gitu. Itu mah dipakai di celana aja Bang. Udah terima kasih Pak ya. 15 detik Bang. Ya, Ya, Bang, ya. makasih Bang Sabar. Bang sabar, sehat terus ya Bang. Sehat. Kita ketemu lagi. Lestari terus. Ulang tahun satu babakan ke-41. Betul. 20 tahun lagi. Iya, makasih banyak Bang Burhan suka ngerepotin ini kita juga. Iya. Iya, Kita kebagian nggak? Mampus apa itu dia siapa sih? Ini ngapain maksudnya? Iya. Gua kekelejitan baik. Kira mau ngasih. Susah Iya. kamu. Saya Jangan. mewakili Sanggar Setia Warga undur diri. Terima kasih banyak. Semoga kita berjumpa lagi. Iya. Ya dalam seni budaya juga. Semangat terus buat para seniman Betawi. Gitu. Iya benar. Assalamualaikum. Iya. Ya Allah. Lah salah bego. Kirain Saya dia pamit. jam tangan, kirain gua kagak. Oh, iya. Saya pamit ya Bang ya. Makasih ya Bang Sabar. Kita udah tinggal dibiarin ngomong. Enggak apa-apa, biar buat efek dia. Bang sabar. Dia udah lama kagak manjak, emang sengaja. Bang sabar. Pergi kita ada ke pasar buat beli itu telur puyuh. Cakep. Buat kita kata Bang Sabar, I love you. Iya. Bagi kita nyari ke pasar. Iya. Jangan lupa beli ketan. Aha. Udah lama kita nggak berjumpa di pasar. Iya. Ini ngapa sih kayak setan? Saya tahu kan saya. Assalamualaikum. Saya tahu. Gua mau balas ngapa lu pergi? Suwe Bang Kuat kali buat dia mantunya buat gua. Itulah Pop Mireh. Iya Bang. Dunia Indonesia banyak banget budaya. Setiap daerah pasti punya seni dan budaya. Itulah budaya Betawi yang celebak-celebuk tapi menghibur. Nah. Jangan diambil hati. Iya. Ya itulah Kan Indonesia. Ini juga ibadah kita Bang buat orang Iya, ketawa. membuat orang tersenyum itu adalah ibadah. Benar. Ya. Iya. Nah, oleh karena itu, Po Mire, Iya, Bang. Kayaknya kita harus istirahat nih. Betul Sebentar lagi mau beri ke Zohor. Betul sekali. Jadi jangan lupa nanti kita akan kembali lagi di jam 1 atau jam 13. kita mau lanjutin lagi nih Kita acara. live dan jangan lupa dipantengin channel dari YouTube Lembaga Kebudayaan Betawi. Ada 3. Ada 3. Yang pertama Ternyata Dinas bukan 2. Kebudayaan. Disbud DKI. Disbud DKI. Tulisannya begitu di kanal Iya. YouTube-nya. Terus Kemudian yang Lembaga Kebudayaan Betawi. Iya. Sama UPK PBB Satu Babakan. 3 kanal YouTube langsung kita live juga di Instagramnya UPK PBB Satu Babakan. Siap. Nah, Nah, sekarang kita waktunya Break istirahat. dulu, sholat dulu ya, Iya. yang sholat dulu deh. makan siang, Nah. nanti kita kembali lagi pada pukul 13. Masih dalam keriaan 21 tahun perkampungan budaya Betawi Satu Babakan. Oke, benteng, sukses. Benteng terakhir budaya Betawi. Perkampungan budaya Betawi Setu Babakan merupakan salah satu destinasi wisata budaya yang terletak di Kecamatan Jagakarsa, Jakarta Selatan. Perkampungan dengan luasnya 289 hektar ini didiami setidaknya 3.000 kepala keluarga. Sebagian besar penduduknya adalah orang asli Betawi yang masih memegang erat dan melestarikan kebudayaan asli Betawi. Ada bekas kaki yang gak bisa jadi saksi. Semoga harapan terbukti, terciptanya perkampungan. Sebagai kawasan wisata, perkampungan budaya Betawi Satu Babakan menyajikan berbagai atraksi yang beragam, antara lain wisata budaya,